Всем привет, дорооболорун, подписчиктарым, мин страницам ыалдьыттара. Бука барыгытын бу күөх маайынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна ото сахаларга дьэ саамай үчүгэй кэм буоллаҕа дьэ бу күөххэ үктэннибит, этэҥҥэ кыһыны туораатыбыт диэн билигин олох дьээдьилэрбит кустуу, бултуу барааралар олох гынар куурдуу. Таһырдьа ыраастаныы, үчүгэй баҕайы да кэм кэллэ дии. Сааспыт тиийэн кэллэ, онон барыгытыгар үстүк үлэҕэрдэ. Уонна оттон бэйэбин билиһиннэриэхпин баҕарабын, манна сорох дьоннор баҕар билбэттэрэ буолуо. Мин Туйаара Жиркова диэммин, туохха Уус Алдаҥҥа Бэйдиҥэҕэ баарбын. Бу билигин Бэйдиҥэттэн дьиэбиттэн Прямой эфиргэ таҕыстым. Бу Академия успех вместе билигин үөрэнээччитэ буоларым быһыытынан, онтон онон ол хайысхатынан үлэлии сылдьарым быһыытынан тэрилтэҕэ үлэлээбэппин. Туох бэйэм билигин интернет үйэтэ кэллэ, интернет предприниматель буола сылдьабын. Маннык бизнестаахпын, бизнес бэйэппит диэн. Дьэ бу тугу гынар бизнеһий диэн эһиэхэ били кыратык билиһиннэриэхпин баарабын үһү кылгастык. Оттон бастатан туран бу биһиги продукция тарҕатабыт. Ол продукциябыт буоллаҕына ас буолбат, ой, эмп буолбатах, баат буолбатах, продукт правильного питания диэн иһэр. Ас бу маннык астар. Бу барыта састааба туох үүнээйиттэн оҥоһуллар. Ону холобура дьэ биһиэхэ бу ас хайдах туһалыырый диэн иһэр. Дьэ кылгастык хахалыы-махалыы олох балтаччы кэпсиибин. Бу холобура киһи 12 орган, 12 систиэмэттэн турар эбит. Холобура, костно-мышечная система, хаан оҥорор системабыт, иммуннай системабыт, өссө арааһынай манна система бөҕөтө баар. Бу 12 систематтан биир эмит кэһиллии баар буоллаҕына, ол ата биһиги уже доруобуйа суох буолабыт. Полностью билигин олох доп-доруобуй, идеальный доруобуй киһи олох уоҕун тэҥэ буоллаҕа дии. Сөп. Дьэ бу 12 систиэмэбититтэн Всем привет! Билэр дьонум 12 систиэмэбит туохтан турар диэн клеткаттан турар. Клеткаларбыт ткани диэнтэн турар, ткани буоллаҕына органнартан турар. Ол аата холобура биһиги органнарбыт тканиттан тураллар, ткани була клеткалартан тураллар. Сөп. Холобура, бу аныгы медицина буоллаҕына хайыырый, биһиги бу органмыт ыарыйдаҕына, туох эмит буоллаҕына, симптомнарын эрэ ылар уонна олох иһирдьэттэн били всем привет иһирдьэттэн били олох били биричиинэбитин кыайан хайаабаппыт, эмтээбэппит. Барыта хронически оннук хаалан иһэр, бүтэһигэр улахан ыарыһах ыарыыга кубулуйан хаалар. Конечно, это медицинаны киһи туох да диэбэт, Медицината суох биһиги оттон дьон буолбатах буоллахпыт дии. Хайдах даҕаны син биир туохпутугар медицинабытыгар эрэнэн олоробут гынан баран биһиги эрдэттэн балыыһа дьоно буолбат туһугар, суорҕан тэллэх дьоно буолбат туһугар бу профилактиканан дьарыктаныахтаахпыт сөп. Ол хайдах дьарыктанабытый диэн. Оттон киһи үйэ тухары олорор, үйэ тухары аһыыр, үйэ тухары сөпкө аһыахтаах в идеале күҥҥэ үстэ. Сөпкө аһыыр диэн ол аата тугуй диэн. Биһи сөпкө аһаатахпытына бу клеткабыт доруобай буолар. Клеткабыт доруобай буоллаҕына ткани доруобай буолар, ткани доруобай буоллаҕына органмыт доруобай буолар. Өссө биир тоһоҕолоон этэбин. Сөп. Клеткабыт буоллаҕына итэҕэстээх буолар эбит. Кислорода тиийбэтиттэн Куһаҕаннык боростуой аһаакыырбытыттан, энергиябыт тиийбэтиттэн уонна булан шлакпытын, токсиммытын кыайан таһаарбаппытыттан бүтүннүү дьаат буолан онно дьайа сытарыттан бу клеткабыт эмиэ туохтуур эбит страдает дьэ уопсайынан клеткабыт тутулуга алланан хаалар эбит, сыыһа буолан хаалар эбит. Сөп уонна буоллаҕына ууну хатаан сөптөөхтүк испэппит. Биһиги саамай эмпит өссө уу эбит. Ити уу туһунан элбэх баай информация кэлэр. Ону холобура урут мин аанньа аахайбат этим, хайдах эрэ чол хайдах уу оннук буолуоҕайын диэбит толкуйдуу да барбат буоллаҕым диэһэп. Онтуйум былааны билигин холобура уу киһиэхэ доруобуйаҕа. киһи доруобуйатыгар олох наһаа сүрүн оруолу ыларын дьэ олох эппинэн-хааммынан билэн олоробун диэн. Бу биһиэхэ уубут поставщик кислорода клеткабытыгар. Сөп, основной поставщик кислорода диэн. Уонна элбэхтэ ууну иһэр киһи туохтаах били шлаки токсина эмиэ бүтүннүү ыраастынан сайҕанан тахсыахтаах оҕолор биһи сирэйбитин суунабыт дии. Күн аайы илиибитин суунабыт, ол курдук эмиэ испитин-үөспүтүн үчүгэйдик уунан сайҕаан ыраастыахтаах эбиппит сөп. Аны уубут буоллаҕына хайдах буолуохтааҕый диэн. Уубут буоллаҕына Привет, Алик көрөн үөрдэ аҕай диэбиттэр. Аҕыннаҕа дии. Куораттан ити бииргэ төрөөбүт эдьиийим тахсар сибээскэ кини долгутар диэххэ. Уубут былаана туох? Итии иппитии уу уонна тыбыс-тымныы уу буолуохтаах сөп. Хайаатар даҕаны сылаас буолуохтаах, 40 кыраадыстаах ууну иһиэхтээхпит эбит. Тоҕо диэтэр киһи иһигэр 40 кыраадыс эбит. Таһа 36, иһэ булана 40 кыраадыс эбит. Ол иһин буоллаҕына холобура итии ууну сылытарыгар, итии ууну сойутарыгар, тымныы ууну сылытарыгар ити бүөлбүт игин туохтуур аҕай эбит, нагрузкаланар эбит уонна буоллаҕына куртахпытыгар ити маннык клеткаларбытыгар аһардар функцията эмиэ сүгүн туохтаабат үлэлээбэт буолан хаалар эбит. Холобура уу аһыйан хаалар эбит, ол аһыы ууну буоллаҕына ол сфинкс Ди диэн баар ээ. Ол былааны кыайан аһардыбат буолан хаалар эбит сөп. Ол иһин буоллаҕына хайаатар даҕаны сылаас ууну иһэрбит ордук. Привет, сибээскэ тандалар таҕыстылар. Өлүөхүмэлэр бааллар, куораттар бааллар, насколько я знаю. Өссө хантан киирбиккитин суруйаргыт буолан наһаа үчүгэй буолуо этэ. Сөп, аны маннык эбит, холобура киһиэхэ процесс тоҕото барар эбит, сөкүүндэ аайы 25 миллиард клетка киһиэхэ өлөр эбит, бэйэтин курдугу төрөтө-төрөтө маннык процесс тоҕото барар 25 миллиард клетка курдук олох блядь бэйэтин курдук үөскэтэр уонна өлөн иһэр өлөн иһэр эбит сөп. Оччону булаана туохтаатаххына толкуйдаан көрдөххө холобура куһаҕан клетка куһаҕаны үөскэтэр үчүгэй клетка үчүгэйи үөскэтэр буоллаҕа дии себе подобныйдары диэн аны буоллаҕына аныгы аспытыгар туһалаах туох даҕаны суох диэн биһиги в лучшем случае 80 уонна 10 эрэ бырыһыана туһалааҕа сиирэбиппит олох в лучшем случае биһи саха сиригэр то лучший случай буолбатахпыт буолуо дии саныыбын потому что оттон сибиэһэй фрукта, овощи биһи тус почти уон кэриэтэ буоллаҕа дии суох буоллаҕа дии ол сайын теплицэлээхтэр аҕыйах кэмҥэ киирбит буолуо уонна суох. Сөп. Бу холобура минераллар, фитонутриенты, биофлавоноиды, каротиноиды диэн биһиги холобура эргиччи сылы быһа сиэбэт омуктар буоллахпыт дии. Бараххаттар наар биһиги куртах уйбааммытын аһатан тахсабыт. Хортуоска, эт, туох килиэп, макарон, пельмени диэбит курдук испит барахсаттар испит тот буолла даҕаны бүттэ. Ол клеткабытыгар туһалаах эрэ, туһата суох эрэ туох эмэ доруобуйабытыгар туһалаах сиэтибит эрэ суоҕа эрэ олохтон наадыйбаппыт дии холобура хайдары испит тот буолла даҕаны бүттэ. Оттон биһиги на самом деле олох били туохпутун тутустахпытына дьэ манна арааһынай били киһи тыла тостуох айылаах туохтар бааллар. Аминокислоты, минералы, витамины, группа ферментов, полиненасыщенные жирные кислоты диэни сиэхтээхпит. Онтуйбут арааһа элбэх бу. Дьону хантан ылабытый диэн. Хантан да ыларбыт да биһиэхэ уустук. Аһа, оннооҕор бу Россияҕа, Центральная Россия даҕаны оттон иһин биир биһи курдук балаһыанньалаах олорор эбит. Холобура бу дефицит витамина бу маннык катастрофический олох маннык тиийбэт. Дефицит витамина Россияҕа. Онтон туран клетка аһылыгын буоллаҕына только за счет пищи невозможно билигин аныгы үйэҕэ диэн һин биир эбии тугу эрэ сиэтэхпитинэ аһаатахпытына көрүннэхпитинэ сатанар диэн бу холобура сайдыылаах дойдулар бары оннук доруобуйаларын көрүнэн олороллор оттон бастакытынан кинилэргэ медицина сүрдээх ыарахан биһиэхэ курдук босхо суох уонна кинилэр туохтара даже бу Японияҕа холобура кинилэр туохтара ядернай били эстиилээх буоланнар уопсайынан кинилэр уруу туруккаттан государственнай программа оҥостубуттар эбит бу нацияны быыһыыр гына. Эбии маннык аһылыктары айан таһаарбыттар уонна хайаатар даҕаны ону Япония олохтооҕунан аһыахтаах диэн. Уонна буоллаҕына оннооҕор үлэҕэ ылалларыгар резюмелаах резюмеҕа холобура бу киһи доруобуйатыгар тугу анаан тугу сиири аһыырый барыта оннун барыта уһуруллуохтаах эбит. Холобура онно тугу да көрүммэт, хайаабат буоллаҕына кинини үлэҕэ ылбаттар. Оннук кытаанах сокуоннаахтар эбит сөп. Ол иһин буоллаҕына билигин ол сэрии кэнниттэн ылыллыбыт сокуоннары үлэлээн-үлэлээн билигин кинилэр аан дойдуга саамай уһун үйэлээхтэр диэн. 85 саас уонна бу сүүстэриттэн тахсыбыт дьоннор билигин эмиэ бырыһыаннарынан саамай элбэх Японияҕа диэн Россияҕа буоллаҕына барахсаттар биэһин алта Онтон дьээдьэлэр биэһин алта, чүөчүлэр 66 сааспытыгар тиийдэ. Ол били баҕалаах 13 тыһыынчалаах пенсиябытыгар тиийбэккэ эбит даҕаны барахсаттар бараахтыыр эбиппит. Орто ааспыт оннук эбит сөп. Тоҕо диэтэр былааны биһиги олох доруобуйабытын көрүммэппит, хайаабаппыт, били хаһан охтон түһүөхпүтүгэр диэри бараххаттар үллээ-үлэлээ үс түөрт үлэнэн сүүрүү, кредит төлөөһүнэ Оннук маннык аныгы киһи билигин барыта маннык проблемалаах диэн олох нехватка энергии, хроническая усталость киһиэхэ барытыгар маннык буолуохтаах билигин олох сэрэйэбин. Оттон биһи даҕаны то маннык этибит диэн да сөпкө это бу продукцияны була иликпитинэ киэһэ тугу эрэ гыныам, чэ онну гыныам, маны гыныам, киэһэ үлэбиттэн кэллэхпинэ маннык ситэриэм-хоторуом диэм дьэ бэ мин биир бэйэм оннук этим һэ холобура Онто сылайан хаалаҕын, сүрэҕэлдьээн хаалаҕын, аһаан-сиэн бараҥҥын утуйан хаалаҕын, иһин дьиэбит курдук түлүпүөҥҥүн хастан да бэйэҥ киэнэ, бара-барыта хаалан хаалар. Дьэ оннук. Олох эбиэттэн киэһэ буолла даҕаны киһи наһаа сылайар дии. Тем более бюджет тэрилтэтигэр үлэлиир дьоннор буолуох уопсайынан даҕаны то бюджеты да уопсайынан аныгы киһи маннык истириэскэ сылдьар диэн Тэрилтэҕэ үлэлээтэххэ отчуот, үөһэ отчуот буолар буолбат, бэрэбиэркэ үөһэ бэрэбиэркэ буолар буолбат, ыстыраап үөһэ ыстыраап, премияны биэримээри хара хоор диэбит курдук да аҕыйах тыһыынчаны эбимээрилэр. Аны аны киһи барыта кредит, тайма, оннук маннык, иэс-күүс, оҕо-уруу, үчүгэйдик олоруоххун эмиэ баҕараҕын. Тэнник олох сплошной оннооҕор телевизорбытыгар передача көрдөхпүтүнэ барыта истириэс диэбит курдук онуттан хамсаабаппыт хайаабаппыт хамсыыр үчүгэйин билэрбит мээнэ-мээнэ аһыы-аһыыбыт утуйан туохтуубут аһыыбыт утуйабыт үлэлиибит дьиэ үлэ дьиэ үлэ ханнык даҕаны туох даҕаны суох физическэй хамсаныы да суох билигин холобура ити тыаҕа да олорор дьоннор холобура Тыаҕа олоробут ол аата хамсанабыт диэн буолбатах дии. Сөп. Иван Егоров Колек диэн тугуй бу диэн продукт правильного питания туһунан кэпсиибин. Батласов Коля быһыылаах мин үөрэнээччим. Привет, Коля. Сөп. Биһи эмиэ сылайар этибит, онтон бу продукт кэлэн олох бэрт диэн Иван Егоров Өлүөхүмэлэр, маладьыастар, олох үчүгэй баайдык бу продукцияны кинилэр эмиэ билэллэр. Өлүөхүмэлэр кинилэртэн ыйытыаххытын сөп. Дьэ туох продукцияны, туох састааптааҕый диэн иһэр. Бу Иле 8 диэн сарсыарда сиир аспыт. Сарсыарда сиир аспыт. Састааба барыта үүнээйи. Холобура бу кардицепс, линши, чага бары билэбит, радиола розовая, диэн суперадаптогены диэн аны буоллаҕына гуарана, зеленый кофе, бакопе манье өссө ханнык баар этэ йорба мате диэн бу киһиэхэ энергия биэрэр үүнээйилэр киһиэхэ күүс сэниэ биэрэллэр уонна оттон бу фитонутриенты диэн фитонутриенты диэн бу холобура бары билэр туохпут хаппыыстабыт моркуоппут сүбүөкүлэбит яблоко виноград апельсин клубника, өссө туох баар этэй гриб шиитаке диэн баар эмиэ сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй тэллэй туһалаах клюква, черника, брокколи, шпинат диэн бу манна бу, бу битэмииннэр бу барыта бу биир капсула иһигэр ити үүнээйи битэмииннэрэ бу капсула иһигэр барыта бу биир капсула иһигэр манна симиллэ сылдьаллар олох быһаччы эттэххэ да аныгы технологияны оҥоһуллубут оҥоһуллубут выжимкай буолар үһү Бу биир капсуланы сиэтэхпитинэ, биһиги биэһин киилэ араас туһалаах үүнээйи нэһиэбит курдук буолабыт. Сөп. Элиэ 8 сарсыарда биирдэ иһэбит. Бу оттон хаамай тутуһуллар биир быраабылалаах, ол былаан сылаас ууну кытта иһиллиэхтээх, ити ууну уу туһунан мааҕын этэн ааспытым дии. Ол курдук хайаатар даҕаны күнү быһа чэ кырата 2 литрэ сылаас ыраас ууну иһиэхтээххин. Кыра-кыралаан маны бу холобура чэ оҕолорбутун биһиги эһээхэйдэрбитин үүтүнэн бороһуок үүтүнэн аһатан улаатыннарабыт дии. Ол курдук син биир эффегэ только бу улахан киһи киэнэ диэн сөп. Сарсыарда биирдэ иһиллэр. Туох даҕаны оннук маннык иһит-хомуос наадата суох ити сэттэ битэмиин бааҥката наадата суох диир курдук күнүс маны күнүс иһиэхтээхпин, маны киэһэ иһиэхтээхпин, маны түөрт чааска иһиэхтээхпин, оччону иһиэхтээхпин, баччаны иһиэхтээхпин диэн буолбатах. Наһаа боростуой сарсыарда биирдэ утуйан турдун, ыстакаан сылаас ыраас уу истин, Бу иһигэр порошок баар, порошоккун айаххар куттун, подъезды кутар өссө үчүгэй, эфиэгэ үчүгэй буолар уонна кыратык эмэ түһэн бараҥҥын төһө тулуйаргынан айаххар илдьэ сылдьарын ордук. Амтана буоллаҕына туох диэн перец, перецтэр буккуллубуттарын курдук уонна буоллаҕына горчица, генче туора маннык аһыы, от-мас Туохтаах да биһи үөрэннибит. Сорохтор булан ааттан тулуйбат дьоннор ууга хуурайан бараннар иһэллэр, сорохтор ба капсулалы баста истэн кэбиһэллэр. Сөп, онон бу энергетиктэр бааллар диэн эппитим, ол иһин буоллаҕына бу манна холобура хаҥа хаалыыр киһи холобура үс гына аҥаардыыр, бу биир капсуланы уонна үс күн иһэр. Онтон икки гына аҥаардыыр уонна икки күн иһэр. Холобура оннук гынан кыра-кыралаан били организмын үөрэтэн, организмын соһуйуон сөп. Холобура маннык биһиги сахалар үйэбитигэр аһаабатах астарбыт бааллар буоллаҕа дии. Шиитаки иһин диэн, шиин диэн тэллэйдэр холобура биһи аһаабатах аспыт буоллаҕа дии. Ол иһин организм соһуйуон сөп. Онон энергетиктэр бааллар, ол иһин буоллаҕына холобура давлениелаах киһи давление тахсыан сөп, сүрэх күүскэ тэбиэн сөп, сөп. Онон буоллаҕына кыра-кыралаан хаҕалыыр ордук. Даже маны те улахан ыарыһахтар уонна буоллаҕына саастаах өттүлэрэ аҕыс гына аҥардаан бар. Бу биир капсуланы аҕыс күнү быһа иһиллэр. Оттон мин оннук гымматаҕым. Үс күн аҥардаабытым, үс күн испитим уонна аҥаарынан ый балтараа ый курдук оннук испитим. Онтон билигин сыалайга көспүтүм ыраатта. Сөп, манан аһааммын, оттон мин сүрдээҕин туһанным диэн. Мин эрэ буолуо да, оттон тулалыыр дьонум бүтүннүү туһаннылар. Туһана сылдьаллар. Семьям, кэргэним иһэр, оҕолорум иһэллэр, дьонум иһэллэр диэн да. Ити ас холобура туһата натуральнай буолан холор биһи харамай айылҕа оҕолоро буоллахпыт. Чэ, ол иһин били айылҕа аһынан аһыахтаахпыт. Онтон бу синтетика, синтетика витаминнэр туохтан улахан туһаны аҕалбаттар диэн бу. Сөп. Тоҕо диэтэр буоллаҕына кинилэр синтетика буолуохтара дии. Сөп. Бу капсулабыт тибетскэй уонна китайскай медицина принциптэригэр туохтарыгар олоҕуран опытыгар олоҕуран оҥоһуллубут диэн. Онтон аан дойдуга саамай билигин тибетскэй уонна китайскай медицина урутаан иһэр буоллаҕа дии. Сөп. Энергетиктэр бааллар диэн эттим. Киһи сүрдээх энергиялаах буолар, сылайбат буолар, трудоспособнай бөҕө буолаҕын. Бу маннык араас битэмиин бөҕөтө баар. Сөп, фитонутриенты диэн. Холобура, бу сарсыардааҥҥы эбит буоллаҕына, элиэ 8 сарсыарда иһиллэр эбит буоллаҕына, бу буоллаҕына туох Киэһэ иһиллэр сөп. Акселерейт диэн, акселер 8 диэн, киэһэ поздний ужин диэн. Холобур, бу маннык икки капсулаттан турар, биирэ фиолетовай, биирэ маҕан. Эмиэ састааба барыта натуральнай. Манна дьэ туох ас буһарарга көмөлөһөр, дьэ били ыйааһын быраҕарбытыгар көмөлөһөр уонна буоллаҕына пребиотики, пробиотики диэн живой туохтардаах, ону холобура ол иһин кинини аҥардаабакка бу илиэхпитин аҥардаан иһиэхпитин сөп эбит буоллахпытына бу кинини аҥардаабаппыт. Бу детокс кини буоллаҕына испитин-үөспүтүн бүтүннүү ыраастыыр, көннөрөр, шлаки токсины таһаарар, холобура оннооҕор гельминты, паразит ыраастаан таһаарар, камни в почках, оннук маннык таҕыстылар дьоннортон даже то ону особенно ити калоприемниктаах дьоннор көрөллөр эбит, кинилэр буоллаҕына били калоприемниктарын сууйаллар, тарыыллар буоллаҕа дии, ол иһин буоллаҕына бу маны испиттэрин кэнниттэн араас даже били баттах курдук туора түүн курдуктар таххаллар уонна кумаах иҥин бөҕөтө тахсар эбит. Уонна бу ону кытта баргыстаһыннара. Слип диэни иһиллэр. Слип буоллаҕына аата да сэрин курдук киһини үчүгэй баайдык утутар, нервнэй систиэмэҕин сынньатар, ону холобура киһи күүскэ утуйдаҕына эмиэ туспа бэйэтэ туһалаах эмп буоллаҕа дии киһи налыйар, сынньанар, күүрэн хаалбытын быччыҥын били барыта ыытар, оччоҕуна били битэмиинин да иҥэрэ күүһүрэр, эффективнэй буолар уонна манна саамай сыаннай мелатонин диэн гормон баар. Ол буоллаҕына дьэ биһиги эдэрбитигэр түһэрэр гормон молодости, счастья, радости диэн иһэр. Онон дьэ бу иккиэннэрин аргыстаһыннарай утуйаары сытаммыт иһэн кэбиһэбит уонна утуйан хаалабыт үчүгэй баайдык. Сөп уонна оттон бу киһи ыйааһынын түһэрэргэр эмиэ наһаа сүрдээҕин көмөлөһөр. Аха, акселерейт диэн, бу поздний ужин диэн ааттаах. Сөп. Продукция буоллаҕына ханна оҥоһуллубутай диэн баҕар ыйытыахпын сөп. Продукция Америка штат Юта, пять Stars Labs диэн туох баар лаборатория баар, ол онно оҥоһуллан, айыллан 14 сыл быһа разработкаланан бу биһиэхэ тиийэн кэллэ. Умная еда 21 века диэн ааттыыллар бу продукцияны. Оттон холобура маннык диэн эттэххэ, бу маннык астар баар буолуохтаахтара эрдэ биллибит эбит. Холобура биһиги улуу бөлүһүөктэрбит, туохтарбыт элбэх оттон туохтарга литератураҕа кытта баар буолар эбит. Холобура, ити 100 сыллаах улуу Булаан диэн улуу убайбыт Ойуунускай этэн аһарбыта баар. 2003 сыллаахтан оннук астар баар буолуохтара, киһиэхэ күүс-сэниэ биэрэр бороһуок астар баар буолуохтара диэн. Ону оттон именно ото акселер ол элиэх диэбэтэх гынан баран уопсайынан оннук астар айыллыахтара диэн. Аһа, онон буоллаҕына Бу холобура ровно маны арай эппит курдук, онон ити арааһынай компаниялар эмиэ ол Уйунскай эппитин эмиэ бэйэлэригэр тутталлар. То сөп булади. Кини ол именно бу маннык компания, бу маннык продукция диэбитэх гынан баран маннык киһиэхэ күүс-сэниэ биэрэр астар баар буолуохтара диэбитин олох илэ харахпынан ааҕан турабын. Сүрдээн соһуйбутум. Ити буоллаҕына ол кинигэни билигин оттон ол политиктарбыт, туохтарбыт настольнай кинигэлэрэ ол онно тоҕо ас эрэ туһунан буолбакка туох уопсайынан бу Саха сирэ сайдан кэнники Дьокуускай куорат сайдан хайдах буолуохтааҕа эҥин сибээс суох оннук маннык салгынай сибээс буолар буолуо эҥин диэн эппитэ элбэх эбит сөп 100 сыллаах улуу былаан диэн булан ааҕаарын эрэ Сээбитим мин манан аһааммын тугу туһанным хаһааҥҥыттан аһыыбыный диэһэп. Мин буоллаҕына манан оттон интернет-бизнес буоларын быһыытынан интернет нөҥүө билбитим. Онно оттон бастаан итэҕэйбэтэҕим туохтаах остуоруйа курдугу иин диэн сымыйанан кэпсииллэр хайаан оннук буолуоҕай иин диэн профилактика 700 заболеваний иин дииллэр кэпсииллэр ону буоллаҕына ол профилактика 700 хайаан ол биирдэ истим даҕаны оннук буолуоҕай киһи барыта оннук саныыр буоллаҕа дьэ тем более американскай буолуо ол баҕайылар хаччы өлөрөөрүлэр тугу баҕарар диэхтэрэ ин диэбит курдук саныыгын бастаан киһи да оннук саныы олорор буолуохтааххыт онтон буоллаҕына чэ ютубка наһаа элбэх отзыв баар наһаа элбэх туохтар бааллар роликтар бааллар ону көрөн бараммын итэҕэйэн киирэн барбытым потому что оттон киһи подставной дьиҥнээх роликтары киһи билэр чувствуйдуур былаадьым оннуттан туох Ийэлэр ийэлэр оҕолоро үчүгэй буолбутун ыарахан ыарыыттан, киста головного мозга курдук ыарахан ыарыыттан ийэм босхоломмуттарын кэпсии-кэпсиилэр, снимоктарын көрдөрө-көрдөрөлөр ытыыллар, хайыыллар. Онон ама даҕаны холобура киһи хаччынан оонньообутун иннигэр оҕолорун сирдик гыммат буоллахтара дии. Онон хайдах эрэ итэҕэйэн киирэн барбытым уонна буоллаҕына интэриэһиргээн киирэн барбытым, састаабын үөрэппитим, састаабыгар кордицепс баарын билэн бараммын олох даҕаны потому что булаҕына урут мин кордицепс туһатын истибитим. Кордицепс аҥардас билигин кини хомуллара да эрэйдээх, үүнэр сирэ да эрэйдээх уонна буллаҕына туоҕа туһатын аһаа киэҥ грипп императоров диэн буолар былыр-былыргыттан. Аҥардас билигин биир киилэтэ 5000 доллар. Мировой рынокка 4000 доллар дииллэр. Онон буоллаҕына наһаа сыаналаах үчүгэй састааптаах уопсайынан бу манна иһэр. Ити аҥардас биир кордицепс чего стоит диэн этэбин. Уонна бэс ыйын 15 күнүттэн иһэн саҕалаабытым. Булбуппар махтал этэ продукцияны булан үөрэн-көтөн атыылаһан оттон испитим уонна буоллаҕына бүгүҥҥү күҥҥэ 19 киилэ бырахпыт этим һээп, онтон бу дьиэбэр кэллим уонна дэлби Дэриэбинэҕэ кэлбит киһи быһыытынан сүөгэй, имбаклеп, бэҕэ сиэтим ону айааһыным хайдах буолтун билбэппин. А так точно 17 киилэни быраҕан олоробун, 19 киилэҕэ тиийэ сылдьыбытым. Аны били постоянно ыйанар ыйааһыным куоракка баар, онон туох да диир кыаҕым суох. Точно 17 киилэни быраҕан олоробун. 15 киилэтим билигин буоллаҕына 6-16 тиийэ сылдьыбытым аһаам. Сөп, бүгүн холобура хас ыйааһыннаах олорорбун билбэппин. Сөп. Уонуттан бу иннинэ даҕаны ыраһатыыр этим, бара сатаан били үҥкүүлээн да көрөр этим, скандинавскай даатаҕа да буолар этим, сүүрбүтэ, хаампыта буолар этим даҕаны били тобугум наһаа ыалдьар этэ. Онтугайым сүгүн хаамтарбат этэ. Бэргээтэр бэргээн киирэн барааччы, сүрэҕим да анньыалааччы, дигин араас биричиинэ бөҕөтө көстөөччү. Кефирнэй диета олорон көрбүтүм, гречка да сиэн көрбүтүм, тулуйбатаҕым воля киһиэхэ суох киһи уһуннук оннук сылдьыбат буоллаҕа дии. Оттон бу аһыахпыттан олох дьэ били остуоруйа курдук киилэм олох түһэн, билигин абаранаҕым аҕай сылдьабын, чэпчээн аҕай сылдьабын, улахан туоҕум били эрэйэ муҥа суох дьиэ курдук ыйаан баҕа түһэрдим уонна булаһаам үчүгэй диэн киһи тириитэ ыйаммат. Холобура, били ыалдьан ырдаххына, хайаатаххына эн олох бүтүннүү маннык ыйанан хаалааччым, мешок, оннук маннык бөҕөтө буола салыбыраан илибирээн хаалар дии. Ол оннук холобура буолбат. Манна ол линши диэн тэллэй баар, ол кини көмөлөһөр сөп. Онтон төбөм ыарыыта суох буола, постоянно цитрамон иһэр этим, 2-3 таблетканы истэхпинэ биирдэ ааһар этэ. Хондуруос суох буолла, хондуруоспуттан бурдук үөһэ илиим кыайан тахсыбат буолан хаалбыт, тахсар да буоллаҕына ыарыы бөҕөнөн тахсааччы, онтукайым суох. Сиһим ыарыыта этэҥҥэ, сиһим быстан хаалааччы эмиэ ыйааһыммын уйбата эбитэ буолуо, онтон үс эпидуральнай анестезиялаахпын, исиспэр онтугай онтугайым да моһуохтуур эбитэ буолуо. Уонна так оҕо сылдьаммын улахан Урал массыынаттан айаннаан истэҕинэ уһуллан түспүтүм, улахан травмалаахпын, копчикпар кыра эрдэхпиттэн быһа онтугайым моһуохтуур этэ. Били үөрэнэн да хаалбытым ол ыарыыга диэбит курдук ыалдьыбатаҕын хат киһи соһуйар курдук этэ. Аны былыт буоллун, туох эрэ ардах хаар түстүн, хайаатын холобура сылайдаххына, уһуннук олордоххуна, массыынаҕа уһуннук айаннаатаххына, хайаатаххына постоянно ол копчигым ыалдьар этэ, постоянно дьэ массаж бөҕө буолааччыбын. Онтуйам билин этэҥҥэ. Уонна оттон ол эппитим курдук наар тобугум ыалдьааччы, особенно уҥа өттүм. Онтуйам эмиэ этэҥҥэ. Сөп. Итинник сэниэлээхпин, үчүгэйдик утуйабын, үчүгэйдик таһаарабын. Аны буоллаҕына бу бииргэ төрөөбүт эдьиийим баар Гуля. Гуля буоллаҕына бэйэтэ олоҕун тухары уон улахан операциялаах, улахан барыта глубокай реанимациянан оҥоһуллубут операциялар, онтугута таайан буолуо, онто уопсайынан Бэйэбит аймахпытынан даҕаны наследственно наар биһи дьоммут инсуллар, ити аҕам өттүнэн куһаҕан тымырдаахпыт быһыылаах. Онон буоллаҕына алта сыллаах этэ кини улаханнык ыалдьан сыта сылдьыбыта, инсуллаабыта, геморрагическай инсульт. Аҥар өттө аккаастаабыта. Онтуота да последствиета иһин биир хаалар буоллаҕа дии. Үчүгэйин үчүгэй буолбута, турбута, хаампыта, үлэлии сылдьар икки физическэй үлэҕэ үлэлиир кини билигин. Онтуотун оттон били атаҕа иһин биир параличтыы сылдьыбыта биллэр этэ, доҕолоҥнуур этэ, илиитэ сүгүн туппат этэ. Тоҕусын саҥарарыгар кытта биллэр этэ. Билигин онтон этэҥҥэ бу продукциянан сентябрь ыйтан аһыыр уонна кини саамай улахан результата давление мин испэт буолла. Урут холобура ытыс муҥунан эм атыылаһан иһэр эбит буоллаҕына билигин отто этэҥҥэ. Конечно, оттон наһаа тахсан хаалар иһин түгэнигэр иһэр биирдэммит гынама урукку курдук буолбатах. Сөп уонна ыйааһына да түһэн эрэр уонна то самый биир дьикти результата бу муус маҥан быһыы бу тандалар Ийэм өттүнэн тандалар муус маҥан баттахтаахпыт. Алена, привет! Илья, привет! Аһа. Муус маҥан баттахтаахпыт. Бары эрдэттэн маҥхайабыт олох сеп. Оскуола эрдэхпиттэн ону буллаҕына бу баттаах харааран таҕыста. Биэн бырыһыан билигин хара баттахтаах сылдьар. Оттон бу маннык результат буолуоҕун биһи билбэт этибит. Ол иһин маҥан маҥан баттах хаартыскатын түһэрбэккэ хаалбыппыт. Һэ, быһаҕа дьылга онтон билигин өссө хара баттаҕа элбээтэ уонна буоллаҕына оттон иннигэр били трепанацияламмыт өттө туохтаабакка сылдьар үчүгэйдик хараарбакка сылдьар, а так буоллаҕына в основном чопучанчыга уонна киһи кэтэҕиттэн ордук хараарар эбит сөп. Киһи холобура Биһиги бу структурабытыгар инник баттах хараарбыт результат элбэх, билигин элбэх, уже кисуһуйбат да буолан бардыбыт. Бу күһүн бу мин эргитэн аҕала-аҕала бэйэбин көрдөрөбүн да бэйэм наһаа астынабын олох тоҕо диэтэр. Билигин даҕаны түһэриэхтээх киилэм элбэх. Гынан баран иһин биир түстэҕэ дьэ, уһэтте киилэ точно түстэ. 19-ка тиийэ сылдьыбытым өссө билитэбин. Бу маннык наа киэҥ-куоҥ оннук маннык халадаай эрэдэй диэн куртаҥнар этим. Варикоз үчүгэй буолар. Оттон мин Инстаграм профильбар, Ютуб каналым туоҕа баар, ссылката баар, онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Местнай результаттары үксүгэр угаһатыыбын. Сөп, бу холобура бу улаан үлэлэр Светлана Боташарипова диэн бу компанияҕа эмиэ партнер, бу билигин вообще сип-синньигэс олох статуэтка курдук буолла. Уонна оттон кини били операционер диэри уустук баай туохтаах варикозтаах атаҕар онтуота билигин абсолютно олох барыта үчүгэй буолла. Уонна оттон кырдьаҕас аҕатыгар иһэрдэн ол аҕата оҕуһун тахсыбыт оҕонньор дьиэ иһигэр, тэлгэһэ сылдьар буолла, олох ороҥҥо сыппыт оҕонньор. Сөп, инньэ гынан сүрдээҕин туһанналлар, инник результаттар элбэхтэр. Улаан Удэ Светлана Большакова камни почка ыраастынан түстэ, уонна ыйааһына түстэ. Сөп, оннук бүөр тааһа түһэрэ диэн биһиэхэ эмиэ оннук буолла. Биһиги партнердарбытыгар куоракка время олох Кимин этиллибэт буоллаҕа дии гынан баран олох ол түспүтүн олох маннык баатаҕа ылҕаан ыланнар көрдөрбүттэрэ баар. Ол кэнниттэн билигин оннооҕор маннык туҥнан кумаҕынан эмиэ таххар эбит. Сөп. Бу Дора Чемитовна Дашидалыкова диэн Майаҕа үйэтин сааһын тухары олорбут тетя, олорор тетя Майаҕа баар билигин партнер эмиэ компания Биэпик, кини буллаҕына саамай оттон үчүгэй результата диэн глаукоматын суох гынна, глаукоматын буллаҕына били операция оҥорбокколор уһун баайдык илдьэ сылдьыбыттар, потому что кини полиартрит диэн били сүһүөҕүнэн инбэлиит эбит, ол иһин буоллаҕына аналиһа куһаҕан буолан хараҕын оҥорбокко сылдьыбыттар, ыксаабыт, олох харахпын сүтэрэр буоллум диэн ыксаан бу капсула туһунан истэн, үөрэтэн көрөн баран, кэтээн көрөн баран дьэ бу март ыйтан биир сыл буолла. Уонна сайын уже баран туохха обследование барбыт этэ. Москваҕа профессорга тиийэн көрдөрбүт, ону уоллааҕын алта иһитте аппаратынан көрөн баран профессор глаукома суох диэн туруорар, онтон буоллаҕа манна быраастарыгар кэлэр, быраастарга кэпсиир, быраастар итэҕэйбэттэр, өссө мөҕөллөр, хайыыллар, ханнык эрэ ол хаччыга бараҥҥын московскай шарлатаҥҥа бараҥҥын көрдөрбүккүн диэн уонна манна эмиэ туох бара обследование ыыталлар, онон тугу эмиэ глаукоманы туруорбаттар. Уонна төбөлүн торуоскалаах сылдьыбыт кэмнэрдээх эбит бу наһаа ыарыйдаҕын торуосканан сылдьар эбит. Билигин буоллаҕына үҥкүүлүү сылдьар олох биһиннэҕэр эрэ энергиялаах, биһиннэҕэр эрэ элбэх отжиманиены оҥорор. Туох результата олох оһуобай уонна буоллаҕына туоҕа ыйааһына эмиэ буолна түстэ 14-15 килоны бырахта. Мин бу Иркутскайга бу октябрь ыйга туохха бара сылдьыбытым, трениҥҥэ бара сылдьыбытым. Бу компания улахан туһугар тэрээһинигэр. Онно бараммын бу уолу кытта билсибитим Евгений диэн ДЦП-лаах. Бу ДЦП-лаах оҕолор кытта туһаналлар. Бу үйэтэ саҕан туох эрэ коляскаҕа олорбут уол туран көрдөрбүтэ. Уонна Дарья Павлова диэн эмиэ ити ютубка көрөөрүн. Ол оннук эмиэ бу оҕо курдук эмиэ саастаах эдэр кыыс туран хааман эрэр. Ходунуогунан да буоллар оттон кинилэргэ улахан ситиһии буоллаҕа дии. Оҕусунан олох ДЦП-га эмиэ наһаа элбэх результат баар, кыра оҕолорго эмиэ результат бөҕөтө баар. Надежда Андреевна бу биһиги топ-лидербыт, саахара түһэн, туохтаан ыран, туохтаан чэл, саахар эрэ буолуо уопсайынан уопсай туруга үчүгэй буолан билигин кини компания улахан топ-лидерэ буола сылдьар. Дьэ тоҕус аҥаар иһин мөлүйүөннээх дьиэлэри тааҕа-таах за наличку атыылаһар кыахтаах баара-суоҕа икки сыл үлэлээбит. Бэйэтэ академик, академик медицины диэн министрдэр, президеннэр сытар санаторийдарыгар үлэлээбит. Онуттан бастаан эмиэ, конечно, итэҕэйбэтэх, улахан уровеннаах киһи буоллаҕа диэһэр. Итэҕэйбэтэх, хайаабатах, онтон чэ ол үс сылы быһа били аҥардас гречканан уонна топинамбурунан эрэ аһыы сылдьар эбит, били саахардаах буолан, ону чэ саахар түһэрэ эрэ хайаары боруобалаан баран билигин олох бу манан эрэ олорор. Бу мин эмиэ бу бу маннык бу туох кэтэн турабын өссө корсет иин кэтэн турабын саамай синньээн турар дьүһүнүм көстөр да үчүгүйдүк сыбаайба ыытааччы бу манан горбин бу маннык буортаахпын иҥнээхпин бу булааны январь быйыл 19 сылга түспүтүм. Дьэ бу маннык лифтинг кожа бу мин туоҕум наставницам, учууталым бу бизнескэ миигин сиэтэн киллэрбит уонна үөрэппит диэн да Сайылма Баяндуева диэн кини Улаан Үрэҕэ олорор бэйэтэ эмиэ медик тугунан Старшай медсестраны үлэлии сылдьан тохтоон-туохтаан бу билигин эмиэ бу компанияҕа улахан бриллиант буола сылдьар. Сөп, куоракка хаста даҕаны кэлэ сылдьыбыта, бу мин кожа наһаа үчүгэйдик туох-туох реакциялыыр бу продукцияҕа. Экзема, псориаз курдук ыарыылар, араас аллергия араас көрүҥнэрэ, бу даже подкожная клещ диэн ыарыы баар бит. Бу псориаз уонна бу научно недоказанный ыарыы баар витилиго диэн киһи баҕар билэргит буолуо эриэн буолан хаалаллар дьоннор сыыйа-баайа маны карта курдук то ли харааран тахсар то ли сырдаан тахсар бээтинэлэринэн бээтинэлэрдэнэн хаалаллар бу була научно недоказанный наука кыайан быһаара илик уонна кыайа илик ыарыыта онон бу капсуланан былааны витилигоны суох гыннылар Дьэ, онуттан бу хаамыы улахан ыарыыбыт дии. Онкалар эмиэ туһаналлар, оттон онка бүтүннүү ааһан хаалар диир кыах суох. Барыта стадиятыттан, сааһыттан, диагноһыттан тутулуктаах. Уонна холобура дьэ кинилэр били химия эҥин ыллахтарына сүрдээҕин били доруобуйаларыгар оҕустараллар дии иммунитеттара суох буолар, сүгүн саҕана аһаабат буолаллар, ас сытыгар да турбат буолаллар, сэниэлэрэ күүстэрэ да баранар дии. Ол кэнниттэн кинилэр били восстановительнай туохха бу продукция эмиэ сүрдээҕин көмөлөһөр. Бу маннык дьоннор бааллар биһиэхэ эмиэ куоракка. Холобура, оттон кинилэр туохтара улахан, онон киһи улаханнык саҥарбат. Онон баран точно качество жизни меняется. Сэниэлээх буолаллар буоллаҕа дии быдан. Дьэ итинник туһалаах продукция туох бизнеһи буллаҕына эмиэ оттон бу үлүгэрдээх үчүгэйи киһи дьоҥҥо кэпсиир буоллаҕа дии киһиэхэ барытыгар доруобуйа наада ол курдук кэпсээҥҥин структураҕын оҥорон киирэн бараҕын ол структураҕыттан былаан төһөтө бара-барыат оҥорбуккуттан туох Эйиэхэ среда аайы хамнас кэлэн түһэр, манна 9 видов дохода баар, арааһынай дохуот, ону холобура интэриэһиргээбит буоллаххытына миэхэ личкабар тахсаарын, эбэтэр буоллаҕына инстаграм профильбар туох баар Академия успех вместе диэн портал, обучающий портал, ол онно киирэҥҥит регистрацияланыаххытын сөп, регистрация барыта босхо. Ол Академия успех вместе тугуй диэн, ол Академия успех вместе холобура интернет предприниматель диэммитти бу биһиэхэ холобура ол онон үлэлиибит ол Академия успех вместе күн аайы биһиэхэ обучающий трениннэри ыытар холобура саҥа киһи киирэн онно холобура бу что за бизнес что за продукт уопсайынан даҕаны хайдах киһи бу Аан дойдуга сөпкө дьаһанан, хаччыгын сөпкө дьаһанан, сөптөөхтүк хаччы өлөрөн диэн да, холобура, араас ньыманан байар-тайар дьоннор бааллар дии арыгы игин буоллун, оннук-маннык буоран-талаан игиннээн, ону буллаҕына бу кини олох оннугу утарар. Бу биһи президеммит Андрей Артурович Шоура диэн Гангарскай бэйэтэ традиционнай бизнес бизнестэн үүнэн-сайдан тахсыбыт киһи уонна бу Академия успех вместе диэн портал оҥорон баран туохтаата бу холобура бу эпик компанияны кытта дуогабардаһан ол бу через кини продвигайдыыр бу бизнеһи бу, бу академия успех вместе уосынан кэнникинэн перспективатын санаан көрдөххө олох наһаа киэҥ кинилэр бэйэлэрин былааннарынан Microsoft деген туоҕун куоһарыахтаахтар. Сөп уонна буоллаҕына бу академия через кинилэр ханнык баҕарар үчүгэй проегы туохтуур буолаллар, продвигайдыыр буолаллар. Холобура билигин сотору топливодар диэн эмиэ бизнеһин киллэрээри сылдьар. Бу топливодар диэн буоллаҕына уруккуттан үлэлэппит бизнеһэ бэйэтэ айбыт компанията, ол буоллаҕына бензин экономикатыгар биһиэхэ күүс-көмө буолуохтаах. Диэн сөп. Онон буоллаҕына, холобура, биһи билигин биэһин сокуобайга заправканар буоллахпытына, ол топливо дар через төрдүн сокуобайга заправканар буолуохтаахпыт. Оннук курдук дьоҥҥо туһалаах проектары бу академия нөҥүө тохтуур продвигайдыыр инньэ гынан буоллаҕына, ол онно киирэҥҥит эһиги хайаан регистрациянан ссылка миэхэ профильбар баар. Регистрация бастаан босхо, онтон буоллаҕына сөбүлээтэххитинэ, хайаатаххытына ыйга ыараабыта түөрт мөһөөх буолар, ол онно холобура бэйэҕит ол аата олох туспа били интернет-бизнес сайдарыгар порталлаах буолаҕыт, бэйэҕит маҕаһыыннаах буолаҕыт, буор босхо булаайы түөрт мөһөөх. Эһи боруобалаан билигин сайт заказтааҥҥыт холобура туохтаан көрөөрүҥ эрэ бэйэҕит личнэй сайт оҥостоору гыннаххытына сүүһүнэн тыһыынча барыаҕа. Ол курдук. Онон кини олох благотворительнай диэн биһиги эмиэ үөрэхпит барыта благотворительнай. Биһиги буор босхо холобура дьону продукция туһунан билиһиннэрэбит, хайыыбыт уонна туох Бу системаҕа киллэрэбит Академия успех вместе. Биһиги бу компания партнердара олохпут до Академии успех вместе уонна после Академии диэн оннук арахсан хаалла. Оннуттан киһини ол хаччы өлөрөргө буолбатах, уопсайынан духовно киһини наһаа сайыннараллар. Сөп. Уонна буоллаҕына Та манна киһи кыайан биир чаас иһигэр кэпсээбэт, билигин бу тоҕус чаастан ровно пятикура хас чаас буолла? Аҕыс аҥаар. Аһаа, аҕыс аҥаара ааспыт. Тоҕус чаастан академияҕа прямой эфир буолуохтаах. Холобура, оннук күн аайы туохтар трениннэр буолаллар, продукция презентацията буолар, ону киирэҥҥит истиҥ, көрүн, холобура, оннук гынаннар дьоннор холобура бу академия ссылкатын бэйэҥ ссылкалаах буолаҕын, холобура төлөөтөххүнэ, ыйга түөрт мөһө төлөөтөххүнэ, Оннук гынаннар холобура туохтарынан дорооболоруун тугунан ыйга мөлүйүөн иин дохуокка таҕыстылар дьоннор холобура бу улахан топ лидердэрбит өйдөөн кэбиһин эрэ холобура инстаграмҥа подпискаланаарын Николай Турушев диэҥҥэ Айгуль Газезова, Айлита Мустафаева, Андрей Шаура, Маргарита Вельс диэн ити саамай Иван Вов диэн саамай улахан оттон саамай-саамай элбэх хаччыны өлөрөр киһибит бу, бу компанияҕа. Кини аҥардас холобура бэйэтэ инженер идэлээх заводка үлэлиир Ангарскайга уонна үлэтиттэн кэлэ-кэлэ ол бэйэтин ссылкатын по всем соцсетям, по всем соцканалам систематически күн аайы ыыта олорбут. Оннук гынан онно холобура былаана дьоннор интернеккэ заработок да туһунан, доруобуйа да туһунан интэриэһиргиир буоллахтара кимиэхэ баҕарар наада, хаччы да наада, доруобуйа да наада. Кини ссылкатынан киирэннэр көрөннөр, киниэхэ подпискалананнар, регистрациялананнар, ол бу киһи буоллаҕына билигин акциялар диэн буолаллар бу компанияҕа. Ол акция кэмигэр акциябыт холобура уһаатаҕын икки нэдиэлэ буолар, чэ обычно биир нэдиэлэ устата буолааччы, ол кэмҥэ Уоннуу мөлүйүөннээх дохуокка тахсан кэлэллэр. Эп, ону онно ханнык даҕаны тэрилтэ, ханнык даҕаны туох биһиэхэ оннугу туохтаабат. Оттон үлэлээх, конечно, ол компьютергын компьютер нөҥүө соцканалларынан үлэлии үөрэниэххин наада. Бириэмэҕин ууруоххун наада. Кэлиэххин барыаххын наада, на земле эмиэ үлэлиэххэ наада эһэ. Уонна буоллаҕына холобур маннык эфирдэргэ иһин тахсыахха наада. Но стоит ради того, ради этого стоит. Потому что былаана биһи үйэ саас тухары Тэрилтэҕэ үлэлээн бараммыт под конец тугуй 13 тыһыынча пенсиялаарыбыт диэбит курдук да, өссө туойбутун ол биэрэллэрэ биэрбэттэрэ хаарбах үһү, пенсионнай реформа бөҕөтө буолаары турар, онон буоллаҕына эбии дохуот быһыытынан подушка безопасности курдук бу академияҕа киирэҥҥит эһиги холобура үлэлиэххитин сөп. Бу манна холобура эбиһээт ол киирдим да бизнестээһин иин диэн буолбатах, холобура эһиги как потребитель даҕаны иһиттэххитин сөп, бэйэҕит доруобуйаҕытыгар доруобай киһи оттон тугу баҕар ситиһэр буоллаҕа дии эмиэ. Оттон бу академиябыт үчүгэй баайы эмблемалаах икки маннык гына ол буоллаҕына суолтата биирэ доруобуйа диэн, биирэ буоллаҕына уйгулаах олох диэн, аһа сөпкө холобура дьаһанан доруобай уонна дьоллоох олоҕу мэктиэлиир диэн уопсайынан бу академияҕа киирдэххитинэ ону сүрэҕэлдьээбэккэ оттон үөрэтиэххэ наада, киириэххэ наада, истиэххэ наада дьону элбэхтик. Манна биллэн турар ол салгыны атыылыыр хайп проектор курдук буолбатах. Дьыбааҥҥа сытан эрэҥҥин манна бырыһыан түһэн испэт. продукциялаах уусунан продукцияны продвигайдыахха хайыахха элбэх дьоҥҥо билиһиннэриэххэ наада. Ол элбэх бириэмэни уонна сүрэҕи эрэйэр. Онтон бу үлүгэрдээх үчүгэй продукцияны киһи кыбыстыбакка дьоҥҥо кэпсиир. Онтон бэйэҥ туһаннаххына, бэйэҥ результаттаннаххына дьонун-сэргэн туһанан киирэн бардахтарына, автоматом даҕаны барар бу бизнес, а не получится диэбит дьоннор бааллар холобура маны бизнестээбэккэбин эрэ просто потребитель быһыытынан сылдьыахпын сөп дуо диэннэр ыйыталлар былаа дьону биир үс а не получится, потому что син биир дьоҥҥо кэпсиэҕин диэн. Сем онуттан эбии дохуот быһыытынан толкуйдаан эмиэ хайыаххытын, үлэлиэххитин, хамсыаххытын сөп диэммин ыҥырабын. Потому что булааны биһиэхэ билигин эбии дохуот хайаатар даҕаны иһин биир наада. Аҥардас бюджет хамнаһыгар хайдах даҕаны олорор билигин туох суох. Килиэпкэ уонна туохха эрэ олорооччу. Сөптө көрсүөххэ диэри билигин академияҕа киирээрин, ссылкам туохха баар, инстаграм профильбар үөһэ баар, ол онно киирээрин. Пока тугунан да киириэххитин сөп, босхо просто маннык для интереса тугу кэпсииллэр эбит диэн истиэххитин сөп. Онутун бу маннык прямой эфирдэргэ тахсыаҕым, хайыаҕым, өссө биллиэҕим, сториспын, лентабын, инстаграм лентабын иин бартын көрө сылдьаарын. Болҕомтоҕо тиийэн махтал. Бука бары доруобай буолуохха.